Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Үгэс быһыытынан оптуорньукка, үөрэххэ, идэҕэ аналлаах эйгэ биэрии быһа эфиргэ үлэтин саҕалыыр эһигини кытта Евгения Арьянова. Бүгүн дьэ туох туһунан кэпсэтиэхпитий? Бу соторутааҕыта Москва куоракка «Золотая осень 2025» диэн бүтүн Россия тыа хаһаайыстыбатын агропромышленнай быыстапката буолбута. Манна үөрэнээччилэр кыттан ситиһиилээхтик кэллилэр. Якутия «Мои горизонты» идэлэри сөпкө талыы бэстибээлин туһунан билиһиннэриэхпит. Федеральный бырайыак Уһук Илиҥҥи уокурукка олорор дьиэнэн хааччыйыы программатыгар кимнээх киирсэллэрий? Уонна быйыл Дьокуускайдааты хаһаайыстыбатын техникумугар зоотехния үөрэҕэ төрүттэммитэ 100 сыла. Дэ күндү көрөөччүлэрбит биһи быһа эфиргэ үлэлиибит. Нүөмэрбит уларыйбат. Бу куйаар ситиминэн киирэҥҥит 894 279 Хүрбэкки 62 нүөмэргэ санааларгытын, ыйытыыларгытын суруйан ыытын, биэриигэ кыттыһын диэн ыҥырабын. Дойду бастыҥ оҥорон таһаарааччыларын дьэ түмэр хүрбэһэттис төгүлүн ыытыллар Золотая осень 2025 бүтүн Россиятааҕы тыа хаһаайыстыбатын агропромышленнай быыстапката дьэ бу алтынньы ыйга буолбута. Манна республикаттан агроскуолалар дьэ кыттаннар, олох көхтөөхтүк кыттан, ситиһиилээх кэллилэр дьэ Саха сирин чиэһин дьоһуннаахтык көмүскээн, үлэлэрин көрдөрөн. Ол курдук хүрбэ түөт кыһыл көмүс, алта үрүҥ көмүс уонна икки бронза мэтээллээх кэлбиттэрэ. Дьонтон бүгүн биһиэхэ студиябытыгар олортон бу кыттан кэлбит оҕолору билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Пантелеймон Акиньевич Кочнев аатынан Тулагы орто оскуолатын ахсыс Б кылааһын үөрэнээччитэ Антей Попов, Айлана Наумова тохсус кылааһын үөрэнээччитэ уонна тон бүгүн биһиэхэ Хатас оскуолатыттан тохсус Б кылааһын үөрэнээччитэ Максим Сивцев ыалдьыттыыр. Ону тэҥэ бүгүн биһиэхэ Ньурба Ньурба улууһун Антоновка оскуолаттан эмиэ быһа сибээскэ тахсыахтара. Дьэрэ оҕолорбутун кыттаттан биристибит уонна то оҕолор үлэлэрин туһунан. Дьэ Антей, хаһаҥыттан эн бу бэйэн бырайыаккынан үлэлэһэҕиний? Я работаю над своим проектом. Ну, это первый год. Это говядина тушеная, и вон там стоит свинина тушеная. Это все мой проект. Переработка мясных изделий в учебном цехе Толгинской школы. Мясо в роли жизни человека играет очень важную роль, так как оно является высококачественным, ну, источником белка. Мясо имеет очень много витаминов, цинк, железо. Антей, онтон дьэ бу хайдах оҥорон таһаараҕыный? Хаамыытын. Бастаан тугу гынаҕытый? Первый этап – разделка мяса, второй этап – добавление соли и перемешивание, третий этап – добавление мяса в эти реторт-пакеты, четвертый этап – запаивание реторт-пакетов, пятый этап – приготовление этих реторт, ну, в автоклаве. И последний этап, конечный, вот, конечный этап – готовый продукт. Все. Дьэ, хас киилэ этиэн оҥорон таһаараҕын бу хаартыскаҕа көрөбүт. Кырбыы тураҕын. Онно хас маннык оҥоһугу бу дьэ продукцияны оҥорон таһаараҕыный? Хастыы? Элбэх киилэни кырбыырым буолуо дии. Эп, Антей, онтон халаяччын кимий? Петров Михаил Михайлович. Онотон бу маны хайдах хаһан оҥороҕутуй холобура ханнык күҥҥэ үөрэх кэмигэр да үөрэх кэмигэр аха эп дьэ Антей була биһиэхэ аха дегустация амсатыан баҕарар билигин амсайыаххайын хас күн аха ахсыс класс үөрэнээччитэ аха чүйдэ бэйэтэ оҥорбут тушенкатын амсайабыт оҕолор эмиэ кэлиҥ манна амсайыаххайын Аха, камераҕа маннык утары туруоххайын эрэ, бу дикки турдубут. Аха, чара, амсайабыт. Анты бэйэтэ оҥорбут тушенкатын, Саха сиригэр оҥоһуллубут тушенка. Хайдах оҥорбутун дьэ кэпсээтэ иһиттибит. Дэрэ кыратык. Хас грамм киирэрий манна? 300 грамм. 300 грамм. Хайда? Чөй да? Хайдаҕай? Амтана. Оскуолаҕа амсаппыккыт? Да. Ону төһө сэргээбиттэрэй? Точно. Какие отзывы были? Ага. Хай олох кэлбэт улахан баакуһуок быһыла. Тэрэ? Аха, улахан баакуһуогунан сылдьар эбит. Бу маннык. Ахан ты онтон дьэ төһө сэргээбиттэрэй выставкаҕа? Аха, төһө сэргээбиттэрэй выставкаҕа? Аха, чэ олорун оҕолор аха. Тэрэ? Төһө сэргээбиттэрэй? Какие впечатления были, когда участвовали? Ага. Ну, мне очень понравилась Тимирязевская академия, потому что ну, там было очень много разных людей, много Участников было, да? Ага. А экспертами из академии были, да? Эксперты, академики, ну, очень профессоры всякие. Хорошо, спасибо. Онтон дьэ Айлана бу Тулагы орто оскуолатын тохсус быкылааһын үөрэнээччитэ. Айлана дьэ бу эмиэ улахан ситиһиигинэн, онотон эн дьэ теман бу туһунан. Мин темам аата «Опыт разведения индюков на базе Тулгинской агрошколы» диэн. Биһиги оскуолабыт 2021 сылтан индюктары иитэбит. Биһиги бу сайын оскуола лааҕырыгар үлэлээбиппит. Индюктары, кууруссалары ииппиппит, аһаппыппыт. Ол иһин бу күһүн Золотая осень диэн Москваҕа буолар выставкаҕа кыттан кэллибит. Дьэ хайдах кытыннын, тугу эһэргээтин? Тимирязев центрга кытынныбыт. Тимирязев центрга продукцияны сэргээтим. Элбэх участниктар бааллар, элбэх выставкалар. Онтон дьэ бу индюктары көрүү-истии туһунан. Хас маннык кырачаан индюктартан хаҕалаан ииппитин дуу, улахаттары дуу, дьэ иитиин туһунан, тугунан аһатаҕыны, хайдах көрөҕүн истэҕин? Биһиги сымыыттары атыылабыт. Э, атыыласпыккыт сымыыттары. Онно инкубатордан таһардыгыт. Дьэ хас күнүнэн таххаллар эбит? Сүрбэ аҕыс күнэн күнүнэн тахсаллар. Онно биһиги Хас сымыыт этэй? Хас сымыыты таһаарбыккытый? Хас индюк? Примерно сүрбэ штука. Оо, хүрбэ ымыты инкубаторынан таһаардыгыт. Дьэ, быыкаайык индюк оҕолоро таҕыстылар, дьэ хайдах кинилэри көрдүгүт, иһиттигит, аан бастаан тугунан аһаттыгыт? Аан бастаан биһиги комбикорунан индейка стар диэн аһаппыппыт. Онтон үһүс ыйтан биһиги пищевой отходунан, балыгынан уонна оскуолабыт столовыйынан аһынан аһаттаххыт дии. Дьэ, бу темаҕар эн дьэ сүрүн сыалын-соругун туох этэй? Бу улахан быыстапкаҕа бараҥҥын кыттан кэллин дии. Ону дьэ туох диэн кэпсээтин, тугу билиһиннэрдин? Төһө сэргээтилэр, эксперттэр? Мин бу Москваҕа кыттан кэлбиппин. Онно хас да сыллааҕы үлэни кэпсээбитим. Уонна сравнение. Икки породаны Тэҥнээн көрдүн. Дьэ ханнык породаларый? Хайбрид диэн порода. Ити соҕуруу порода. Уонна биһиги российскай породаны. Тэҥнээн көрдүн. Дьэ, онтон бу соҕуруу бу хылаас сиргэ үөскээбит бу индюк дьэ туох уратылаах эбитий? Уратылара туохханый? Соҕуруу породалаах индюк кини элбэх привестаах буолар, но кини биһиги климаппытыгар элбэхтик ыалдьар. Онтон российскай порода индюк индюга Кыра привестаах буолар, но ыалдьыбат. Онуттан бу төһө сэргээтилэр эксперттэр? Эксперттэр сэргээтилэр. Интириэһиргээтилэр. Оннуттан бу дьаарбаҥкаҕа өссө тугу ордук хөбүлүү көрдүүн, атын ханнык оскуолалар оҕолор үлэлэрин холобура интириэһиргээтин? Индю атын оскуолаҕа холобура бу Тулагы агроскуолатыттан атын оскуолалар көрөллөр эбит иитэллэр эбит оҕолор? Иитилэр. Уонна кинилэр ну, чайы, готовой продукцияны ярмаркаҕа көрдөрбүттэрэ. Оннуттан эһиги оскуолаҕыт хас медаллаах кэллэний? Икки медаллаах. Ханнык медаллэрий? Кыһыл көмүс? Кыһыл көмүс. Кыһыл көмүс. Онон дьэ эҕэрдэлиибит. Бу Тулагы оскуолата хаһыс таһылын ди. Хыл аайы дьэ куруук ситиһиилээх бу Золотая осень диэн тыа хаһаайыстыбатын агропромышленнай быыстапкатыгар дьэ куруук ситиһиилээхтик кыттан кэлэр. Онтон билигин дьэ биһиэхэ холбонуохтара. Аһаа, Ньурба улууһуттан, ол курдук дьэ Ньурба улууһуттан биһиэхэ холбоноллор. Сэбиэскэй Союз Геройа Николай Николаевич Чусовской аатынан Антоновка орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ быыстапкаҕа эмиэ ситиһиилээхтик кыттан кэлбиттэрэ. Оскуолаҕа бу хайысхаҕа түөрт идэлээх маастар үлэлиир, холбонобут сибээскэ. Үтүө күнүнэн оҕолор! Дьэ, ол курдук биһиэхэ Антоновка оскуолатыттан онус кылаас үөрэнээччилэр Айхан Семенов, Георгий Семенов, Алина Филиппова, Рената Николаева. Дьэ, оҕолор, эһиги улахан ситиһиигитинэн эмиэ эҕэрдэлиибит. Уонна дьэ, хайдах кыттан кэллигит санааҕытын? Үллэстин Аха, чара Айхан хаҕала, Айхан дьэ үлэн туһунан. Мин үлэм иксрада ол иһин лицензия тиийбэтэх, экспертизата киирбэтэх. Истэбит. Эрээри биһиги көмүс күһүн выставка чэрчитинэн араас университеттары уонна хаамыы үөрбүтүм диэн элбэх ол бэртээх цирка билим. Ол концертка аатырбыт кыыстарын илэ харахпынан көрдүм. Биһиги оскуолабыт 2006 сылтан саҕалаан үлэлиир. Хоча диэн сиргэ хайысхалаахпыт. Алаас куругу оҥоробут. Чүмэчи уонна Москваҕа Биһи оскуолабытыгар оскуолаларга буолбут, онон күрүө хаһан баран хатырабыт уонна илдьиритэн бу сибээспитин анал дьаҥҥа биир дойдулаахтарбытыгар ыытабыт. Астарын амтанын Аҕа дьаарбаҥка ураты экскурсияларга сылдьыбыт. Хаамай кэпсээн миэстэ Елена аатынан сылдьыбыт. Элбэх кыыллары тыытан аһатан фруктовый садка баран үүнэ турар дьаабылыкалары амсайан Москваҕа сылдьан элбэх үөрэ үөрбүтүм, көрбүтүм уонна сэргээбитим. Үтүө күнүнэн Мүнүрэ Моргунов Москваҕа күрэхтэһиигэ кыһыл көмүс медаль ылбыта. Оҥороллор диэтэххинэ, аан бастаан күһүн чэйниэппиккэ барабыт, онтон нэһилиэкпитин учуот уонна кэлэн бараммыт, ыйбыт, эрийэбит, хатарабыт, ону бэйэтин хатаран кээһэбит. Ол кэннэ уже упаковкалаан хайаан чэйбит буолар. Уонна илдьэ сылдьыбыт дьоннорбутугар тириэрдиэхпин баҕарабын. Дьэ бу оҕолор үлэлэрин көрөбүт. Оҕолор үлэлэргитин холомүөттэн баар, манна дьэ хатырыллыбыт балык, балыктан оҥоһуллубут баар. Оҕолор бу маннык быыстапкаттан эһиэхэ элбэҕи биэрдэҕэ дии. Уоннаттан бу үлэҕитин салгыы туох былааннардааххытый? Отон хаайыннара турарга оннук Онотон бу маннык проектордаах оҕолор төһө элбэхтэри эһиги оскуолаҕытыгар? Уонна салайааччыларгыт ааттара? Туяра Николаевна эһини иилээн-саҕалаан, үөрэтэн, такайан илдьэ сырыттаҕа дии. Уонна бу бүгүн студияҕа баар оҕолорбутун да бары бииргэ сырыттаххытчы оҕолор приветте тиэрдин, бары бииргэ оҕолор студияттан привет тиэрдэллэр. Дьэ, олус улахан быыстапкаҕа дьэ ситиһиилээх кэлбикки дьэ хас мэдээллээх кэллигитий? Ханнык мэдээллээх? Икки кыһыл уонна биир үрүт. Онотон бу оҥорон таһаарбыт бородууксуйаларгытын нэһилиэккэ, оскуолаҕа төрөппүттэр, үөрэнээччилэр сэргээбит буолуохтаахтар. Төһө сэргииллэрий? Дьэ, Дьэ, өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Бу дьэ оскуола улахан ситиһиитэ, эһиги улахан ситиһиигит буолар. Онон дьэ бу үлэлэргитин салҕыы сайыннаран иһин диэн. Махтанабын бүгүн быһа эфиргэ тахсыбыккытыгар. Дити курдук биһиэхэ Ньурба улууһун Сэбиэскэй Союз Геройа Николай Николаевич Чусовской аатынан Антоновка орто оскуолаттан оҕолор бэйэлэрин үлэлэрин билиһиннэрдилэр. Ол курдук дьэ хатырыллыбыт балыктан оҥорон таһаараллар, моонньоҕонтон чэй, ону таһынан мүөтү, хортуоппуйу дьэ бу түргэнник пүрүө оҥорон оҥостуохха сөптүн туһунан бэйэлэрин бырайыактарын билиһиннэрдилэр. Дьонтон биһиэхэ бүгүн дьэ Хатас орто оскуолун тохсус быклааһын үөрэнээччитэ Максим Цивцев эмиэ ыалдьыттыыр. Дьэ Максим, эһиги хас мэдээллээх кэллигит дьэ? Биһи опсай бес медаллаахпыт, үс золото, икки серебро. Хас буолан баран кэллигит, халайааччы Биһи оҕолор түөрт буолан ыдьыппыт, уонна икки руководителлаах этибит. Опсай алта буолан ыдьыппыт. Ханнык темалардаах этилэрий оҕолорун? Онтон биир иккиэн биир оҕолор туох леденцы этилэр, онтон биир соль. Бэйэм киэним туох огурцы по шашлычному диэн буолар. Дьэрэ хайдах оҥоһуллар Оттон олус простой. Бастаан оҕурсугун ылаҕын, ууйаҕын, быһаҕын, вдоль поперек быһаҕын, онтон буллаҕына туус кутаҕын, саахар кутаҕын, чеснок, чили соус уонна туох кетчуп иин кутаҕын. Онтон ону бартын ылаҥҥын бэйэ-бэйэлэрин кытта оннук Буккуйаҕын? Туох диэххэ оттон хайыгын? Буккуйаҕын. Мэһэйэн биэрэҥҥин. Ол кэнниттэн реторт пакеты диэн баар. Ол пакеттарга уган бараҥҥын самовар курдук туох диэрэтилэр ол онно буһарабыт 90 градуска. 900 градуска диир буолахана тоҕо 100 градуска кини маннык туох буолан хаалар. Вата курдук олох чувствуйдаммат оннук кыдьаа дьонорго бассар дии хаһап онтон тоҕоһон барыһын маннык ыстаныллар хайыр үчүгэй баай Идьириэн хаалар буолу. Сүүс барыһыҥа идьириэн хаалар, куһаҕан баай буолан хаалар. Онтон Максим бу дьэ олордуутун бу хиэмэттэн хаалаан бэйэн олордоҕун дуу, ханнык хуортары олордоҕун оҕурсуларгыт? Оттон оҕурсу бэйэтин туһун олордоҕун бир туох олордооччубут, туох олордоот биһи оттон Агрокубкуту. Оскуолаҕа оннук туох бар, участок бар, туох теплицэлээх олонно олордобут. Ол онтон ылабыт, онтон ол онтон хайыыбыт. Элбэх оҕурсуну дьэ хайдах көрөҕүн истэҕин? Оттон оҕурсу ле, оттон бэйэм бу хайын үлэлии дьуутум онно бэйэм көрбүтүм, билбитим, хайдах оҕурсуну. Ыраастыылларын, туох сыыс отун хайдах ылалларын, уу куталларын, төһө элбэх ууну куталларын иин бартын үөрбүт. Эбии эбэҕин дуу аһылык уоҕурдуу гин. А? Уоҕурдуу гин эбэҕин дуу? Күннөрү уу кутаҕын. Оҕурсуларгар. Эбээччим, аха. Эмиин эйиэнэ бэргип буолуо ди. Дьолус интириэһинэ оннотон бу маннык эмиэ бэлэмниргип буолуо ди. Дэ төһө сэргииллэр сэргээтлэри быыстапкаҕа? Оттон үчүгэй, сэргээбиттэрэ үчүгэй. Оттон хаамай сэргээбиттэрэ амтаныттан сэргээбиттэрэ Хаам иннигээс буолуо. Онно ураты буолуо ди. Эн курдук үлэлээх оҕолор бааллар этэ дуу? Мин курдук үлэлээх оҕолор оһох баһалаах. Билбэппин. Ону та халгыы халгыы хайдах хайыккыный бу темаҕын хайыннарыан дуу? Аха, өссө да хайыннарбыт киһи диэханыыбын жестко олох наһаа наһаа да жестко буолбатах буоллун аныыска олох бассыыр гына бэлэмнэниэм диэн эрэнэбин. Ээ, наһаа үчүгэй. Дьэ, дорооболорун бу бэйэ таһаарбыт көтөрдөр соҕуруу көтүһэн барыахтарын сөп дуо диэн кыыл көтөрдөрү кытта диэбиттэр. Көтөн барыахтарын сөп да оҕолоруннук. Дюктар? Аха. Дюктар көппөттөр булаа ди. Дюктар көппөттөр. Анан дьэ оҕолор бу курдук бородууксуйаҕытын бу бүтүн Россиятааҕы быыстапкаҕа баран көрдөрөн, дьэ бу оскуолаҕыт чиэһин көмүскээн, бэйэҕит үлэҕитин көмүскээн кэлбиккитигэр улахан ситиһиигитин эһигини эҕэрдэлиибит, оскуолаҕытын, бу маастардаргытын, учууталларгытын өссө бу курдук сайдан үүнэн иһин. Дьэ күндү көрөөччүлэр билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн көрсүөхпүт биһиэхэ дьэ бу идэлэри сөпкө талыы дьэ бистибээлэ буолуоҕа ол туһунан кэпсэтиэхпит. Алтынньы 30 күнүгэр дьэ үөрэнээччилэр күһүҥҥү сылньалаҥнарын кэмигэр аан бастакытын биһиэхэ республикабитигэр Якутии мои горизонты диэн идэни сөпкө талыы бэстибээлэ буолуоҕа. Дьэ бу бэстибээл туһунан биһиэхэ бүгүн билиһиннэрэ кэллилэр. Саха Республикатын идэни уруутаан бэлэмниир киинин дириэктэрин солбуйааччы Полина Барахсанова уонна Айар уустар креативнай индустрия колледжын преподавателя 2D аниматора Данил Паскач. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бу республиката аан бастакытын ыытыллар, онно бу идэни уруутаан бэлэмниир киин тэриллибитэ быйыл бэһис сыла. Дьэ, ититиксинигэ хандалиибит. Дьэ, бу киин биир сыл устата элбэх ыччакка, олохтоохторго элбэх идэни туһаайдаҕа, үөрэттэҕэ буоллаҕа дии. Дьэ, бу бэстибээл туһунан. Туох сыаллаах-соруктаах бэстибээл? Махтал, үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр. Бу фестиваль идэни билиһиннэрии диэн Биһи бастатын туран эбии үөрэхтээһин буллахпыт дии. Өлүһүн сылбыт сурукпут диэн оскуола оҕолоругар бу хайдах араас идэ баарын билиһиннэриэхпитин баарыммыт тураммыт бу фестиваль профессии диэн Якутия мои горизонты диэн ааттаах тэрээһин буолан эрэр. Дьэ бу манна тон хас биирдии киһиэхэ идэни тылы олус эппиэтинэстээх буолар, эппиэтинэстээх хардыы, онтон бэстибээлгэ дьэ хан оҕолор ханнык идэлэри кытта билсиэхтэрэй? Биһи оттон уопсайа уон араас идэни көрдөрүөхпүт бу фестивальга. Кинилэр буллаҕына сүрүн оруолбут диэн бу идэни бэйэтэ боруобалаан көрүнүү диэн. Кини буллаҕына биһиэхэ кэлэн бу фельдшер, слесарь, пекарь бу идэҕэ туох үлэни барарын ону кытта билиһиннэрии. Аны туран билиҥҥи хаҥа олохпут сайда турарын тухары хаҥа идэлэр кэлэн иһэллэр. Ол хаҥа идэлэри эмиэ көрдөрүөхпүт маарабыт. Холобур, бу аграрнай направлениеҕа дии эмиэ хаҥа олус элбэх идэлэр бааллар. Промышленнай өттүгэр уонна тон креативнай направление эмиэ элбэх көрүҥүн көрдөрүөхпүт баарабыт. Онотон быйылгы бэстибээл талисмана бу Хотугу Арктика оҕо символа Кындыкаан буолар. Дьэ бу Кындыкаан бэстибээлгэ дьэ ханнык сыаннастары кини көрдөрөр? Кыдьык бу Кындыкаан диэн кыра оҕо сааһыгар олох ыарахаттарын көрсүбүт кыыс. Өлүһүн биһи бу оҕолорбутугар бу талисманынан тохтон да толлубакка бу баҕа санаа баар буоллаҕына кини элбэҕи ситиһэр диэн. Ону бу идэни биһи оҕолорго кини хайдах курдук күүстээх санаалаах буолбутун тухары кини кыахтаах, өлүһүн элбэх ситиһиилээх. Эн эмиэ оннук буолуоххун сөп. Онотон бу бэстибээл ханна буолары, хастан хаска диэри көрөөччүлэрбит диэн тириһиргээп буолуохтаахтар. Онотон бу күһүҥҥү каникул кэмигэр, онон дьэ улуустартан игин киирэннэр эмиэ билсиэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Бу фестивальбыт биһиэхэ Россия моя история диэн музейга буолар. Уткина, Ксенофонт Уткина 5 адреска. Кинилэр буллаҕына бу оҕолорго эрэ буолбакка эрэ төрөппүттэрин кытта эмиэ кэлиэхтэрин сөп. Уопсайа фестиваль хасыр да уонтан киһи алтааллы буолар. Онно биһи элбэх тэрээһини тэрийэбит оскуола оҕолоругар. Кинилэр ол идэни боруобалаабакка эрэ бу мин талбыт идэм сөп түбэһэр дуһуох диир вопростаах буллахтарына биһиэхэ онно профориентолог специалистар ол вопростарга хоруйдуохтара, эппиэттиэхтэрэ. Аны туран төрөппүттэргэ буллаҕына биһиги эмиэ туспа кэпсэтии оҥоробут сөп. Ону холобура кинилэр бу оҕом бу идэни талан ханна үөрэҕэрии барыан эбит. Опсайынан оҕо вопроһа элбэх. Ол онно эмиэ эппиэттээрибит, эмиэ туспа төрөппүттэргэ тэрээһин эбиэттэн киһи оҥоробут. Онутун бу үрдүкү класс оҕото кэлэн холобура профориентолога кытта көрсүөн эмиэ сөп буоллаҕа дии. Үрдүкү класс, бу билигин холобура биһиэхэ элбэх телефоҥҥа эмиэ ыйытыы киирэр. Бу мин оҕом ыйытыыга хоруйданыан баарар булаана хайдах хоруттарарый диэн диир булаана биһиэхэ сайтпытыгар баар киирэн онно барытын билсиэххит сөп. Дьэ махтанабын. Онтон дьэ бу Данил бу креативный индустриятын 2D аниматор буллаҕын дии. Онотон бу бэйэн эмиэ преподавательгын, уһуйааччыгын. Онотон дьэ бу бэстибээлгэ эн хаһыс сылын кыттаҕыный, онотон бу сыалын-соругун туһунан. Буллаҕына быйыл икки сылым буолар. Главный сыалбыт тем буллаҕына именно хас биирдии кэлэн көрөөччү мастер-класс ааһарын курдук 2D анимация хаста направлениелаах онтукатын именно барытын бээлэрэ чувствуйдаан төһө бээлэрин кыахтарын боробуланан көрүөхтэрин сөп. Онно арааһынай программаларга туох баар техниканы барытын буллан бэйэбит бу айар уустар барытын илдьэллэр. Ону хасырдаттан киэһээҥҥэ дылы мастер-класс баҕата буолуо. Арааһына интенсив. Дьэ онно Данил бүгүн биһиэхэ быһа эфиргэ мастер-класс көрдөрүөҕэ. Онон оҕолор, төрөппүттэр телевизорбытыгар чугаһаан көрдөрүөҕүн. Аан бастаан били саҕалыыр бу анимациянан дьарыктаныан баҕарар оҕолорго ханнык программалар иһэн сүбэлиэн этэй? Билигин буллаҕына бу икки көрүҥ программа бар үксүн билигин индустрияҕа бааллар. Онтуктар бу буллаҕына бу канадскай программа Тун Бун Харман диэн. Уонна буллаҕына туох диэн бар. Adobe Animated диэн. Но ол өртүнэн буллаҕына иһин биир муохо ити разницалара диэн буллаҕына покадровай уонна перекладка костяной анимация диэнинэн арахсаллар. Бу билигин көрөргүт курдук анимация оҥоробу биһиэнэ покадровай анимация диэн буолар. Бу хас биирдии кадрын барытын уруһуйдубут уонна Бу үксүн ыарахана диэн буоллаҕына, манна уруһуйдуур оҕолор быдан үчүйдүк түргэнник сатыыллар. Онтон 3D анимацияҕа уже атын навыктар наадалар. Биһи колледжпытыгар буллаҕына сразу хас да көрүҥҥэ үөрэтэллэр. Мен буллаҕына именно покадровая анимация киэнэ. Билигин бу программанан буллаҕына мировой стандарт бу. Тумбум Харман диэн. Бу программа саамай интэриэһинэйэ диэн буоллаҕына тугу эрэ буолбат, 2D эрэ анимацияны буолбат, 3D анимацияны костяной эмиэ тэҥҥэ үлэлэтиэн. То есть билигин бу аан дойдуга көстө турар арааһынай туохтар сериаллар анимационнай барыта бу программаҕа оҥостоллор. Бу билигин, например, көрөргө курдук хас биирдии кадры предыдущайын, прошлайын барытын көрөбүт. Аны өссө манна туохтар бааллар. Биһи аниматордар бэйэ-бэйэбитигэр буллаҕына задание хаалсар. Бу идэ буллаҕына команднай үлэ буолар. Хохотох киһи оҥорор идэтэ буотах. Мин направлением бу основной 2D аниматор диэн буолар. То есть уруһуйдаатым, главный персонаж бу хамсаныытын барытын биэрбитим кэнниттэн мин кэннибиттэн кэлэн үлэлээччилэргэ бу Экраммыт таһыгар зритель көрбөт өттүтүгэр манна задание хааллартылыбыт. Ким покраска олорорун, по теням олорорун, туох барыга барыларыгар задание. То есть биһи студеннарбыт үөрэнэ сылдьаннар бу үөрэх кэмигэр бээлэрин күүстээх өттүлэрин талыахтаахтар. Ким главный аниматор өттүнэн барарын, ким основной покраска, тени бу барыта ындары элбэх үлэлээх идэ. Тоҕо диэтэр, биир сөкүүндэни мягкай сплошной гына оҥорорго уопсайа 100 кадр уруһуйдуохха наада. Это Олох элбэх эбитти. Туох бар 1 секундаға көстөһүн ити биир персонаж бар буоллаҕына. Онтон төһөннөн элбэх персонаж бар буолар, хоччонно ол үлэбитин барытын эбэн иһэбит. То есть, соответственно, кэннинээҥи фоммутугар маспыт хамсыыр, чычаахтар көтөллөр, күммүт, былыппыт ити барыта аниматор үлэтэ. Аниматорын түмү ханабар сахалыга хаамай туох баҕай. Барсар. Уонна били кустуу да сылдьан дэрэ куска таҕыстаххына кус ханна баар буолуохтааҕын билиэхтээхим. Аниматорга мен оннук персонажын ханна тиийиэхтээҕин, ханна туохтааҕын, ол охтон иһэн кырайа хайдах буоларын көрүөхтээх. Аниматор үлэтэ барыта точность буолар. Тоҕо диэтэр билигин, например, проект оҥорорго туох диэн суох буолуохтаах. 5-тэн 10 мүнүүтэҕэ дылы буолар инден буолбат. Регламентна оннук буолбат. Точный хронометражкын барытын билэҕин. 5 секунда туох 5 мүнүүтэ 6 секунда буолар. Ити хрономет бу инник короткометражканы оҥорорго үс персонажтааҕын 54 кадр буолар. Ити офсайт туга. Итинне команданнан туох бар этаба барыта сааһыланан туруохтаах. То есть цех курдук үлэлиир. Билигин үлүһүн бу студенттары кытары үлэлиирбитигэр команданан разделяйдыбыт уонна дипломнай проекттарыгар оннук же бэлэмнэтилибит. Хас студеннааххыны уонна төһө бириэмэнилари уонна ханнык проектка бу үлэлиир дьаҕыт? Бу буллаҕына билигиҥҥи потокка быйыл олус элбэх студент биэрдих кэллэ диэххэ бастакы курстарга анимация 25 11 диэҥҥэ 111 заявка киирбитэ. Онтон 15 киһини талбыттара. 25 9 эмиэ сүүстэн тахса киһи, онно хүрбаҕас студент. Бастакы 2D покадровый аниматордары уже былырын таһарбыппыт. Хорох студенттарым манна эһи каналгытыгар үлэлии дьаллар. Үөрөбүн эрэ. Атыттарым ыла араһанай эмиэ анимация сыһаннаахтарга үлэлии дьаллар. Бу идэни бүтерен баран үлэ булаллар. Сүз бүрһен булаллар. Мин ким эппитин этиэхпин баҕарабын Борис Московцев, ити Союз мультфильм директорын директора. Бу Россияҕа буллаҕына потокка турорун курдук сылай 12 аҥар тыһынча специалист таххыахтаах. Ол 12 аҥар тыһынча специалисттан барыта арааһынай индустрия баралар ди. Ким эрэ геймдев оонньуу кэнигэр, ынара промо-роликтарга, туохтарга, ким эрэ киинэ эйгэтигэр барар, ким эрэ буллаҕына разработчиктарга, приложенияларга ити туох баар хаамар, сүүрэр, курьерга кэлэн иһэр ити барыта аниматордар үлэлэр. То есть бу идэ арааһынай направленияларга барытыгар кыттыгастаах буолар. Аныгы кэм идэтэ буоллаҕа дии, уонна бу билигин олохпут күннэтэ устан иһэр гэр холобура бу иделер ханнык баҕар хайысхаҕа туһалаах буоллахтар. Диэн онтон Данил интриһиргээ буолуохтаахта көрөөччүлэрбит бэйэн ханна үөрэмиккиний? Мин бэйэм бу же билигин үлэлии сылдьар айар уустар уруккута Якутский колледж технологий дизайна диэн этэ. Оскуолабын бүтэрээт, онно ювелир идэтигэр киирбитим. Ол сылдьарыммын комикстары уруһуйдуур этим Чуораанчык журналга. Ону мультик оҥороонун интриги этим, но манна сөптөөх үөрэх уонна туох суох этэ. Техника, сыаната да эбит этэ. Өлөн уруһуйунан дьарыгыра дьарыммын бу британская высшая туттарсан киирбитим. Уонна онно үс сыл бараммын үөрэммитим. Бу мин хаға убайдары жидеһин би көрбүттэр буолу. Король Лев, Покахонтас игин диэн уруһуйдаабыт аниматордар үөрэппиттэр. Онно үөрэнэ жарымын бу идэни олус күүскэ хөбүлээбитим. Уонна өссө биирэ этиэхпин баҕарабын. Бу анимация идэтигэр киириэххитин баҕара буоллахха, например, бастакыннан талант буолбатах. Талант, таланнаах худуоһунньуктар самый главный черталарын туох буолуохта бу идэҕэ усидчивость. Онтугата суох буоллаҕына бу идэ ыарахан буолуо. Саамай оттон туох буллаҕа дим түптээн олорон үлэлээһин, оннотон туруорумут сыалын соругар тиэрдэр. Оччоҕуна манна талаан уруһуй холобура кыайан уруһуйдаабат оҕо манна киириэн сөп. Киириэн сөп. Онтон манна экзамеҥҥа хайдах туттарсан киирэллэр дьэ Экзамеҥҥа хас да көрүҥнээх буолар. Иһин биир билиҥҥи оҕолор бары технология сыһыаннаах техника. То есть хагалаан телефонтан иһин биир бары уже кыратык тугур оҥорбут буолаллар. Уонна иһин биир сыаналарын көрөбүт, эрдэттэ уруһуйдаабыт үлэлэрин көрөбүт. Ону иһин биир студеннык була бастакы курска киирэн үһүс курска тиийэр дылы хайдах сайдыбытын барытын холбуубут. Уонна будущем үлэ көрдүү барарыгар онтуктуун шоурилын видеотун туппутунан барар. Үлүһүн оннук же мен кыра эрдэҕиттэн уруһуйдаан бу оҕо төһө хайдарын көрөҕүн. Онно оннук же комиссияҕа ааһар. Онтон дьэ төрөппүттэр интэриэһиргээбит буолуохтаахтар, оҕолор даҕаны холобура бу айар уустарга киириэн баҕарар, туттарсыан баҕалар оҕолор бу анимация өттүгэр барар буоллахтарына, дьэ бу маннык ноутбукпут, дьэ бу планшеппыт техническэй өттө дьэ төһө сумма сыаналаах буолар? Билигин наһаа үчүгэй бириэмэ диэхпин сөп. Бу 5 сыл ынараа өттүгэр буллаҕына бу эйгэҕэ графическай планшеттартан хагалаан ноутбуктартан барыта буллаҕына үксүн аҕыйах тэрилтэр дьарыгырар этэ. Билигин Кытайтан хагалаан Япония, Хоҕуруу арааһынай дойдуларга барытыгар оҥороллор. Той сыаналара эмиэ арахсар. Ону киирдэхтэринэ үөрэххэ киирдэхтэринэ бу программаларын, ханнык техника ылалларын, эм барытын бу преподавателлэр бэйэбит буоллаҕын сүбэлээн биэрэбит. Тоҕо диэтэр, биһи бу биһиэхэ киирбит студеннары кытары үс сыл тухары үлэлиэхтээхпит. Туттар тэриллэрэ хаамай бу техническэй өттө буоллаҕа дии. Аха, техническэй өттүгэр сүбэ биэрэбит, колледж бэйэтэ предоставляйдыр. Онон Дьэ бу мастер-класспытын аһаа көрө олороллор. Онотон бу программалары босхо киһи куйаар ситимиттэн ылыан сөп да. Эбэтэр аха оннук баар да холобура саҥа саҕалааччыларга бүгүн холобура биириини көрөн баран биир эмит оҕо интириэһиргээбит буоллаҕына тутатына Саҥа урукку версиялара бааллар, но хас биирдии программам буллаҕына сыл аҥаара буола-буола обновление тахсан иһэр. Өлөһүн биһи преподавателлэрбит үксэ бары практиктар. То есть бу индустрияҕа баар дьоннор, үлэлии практиканы аһа сылдьар дьоннор, араһына хакастарга үлөһүн биһими сыл аҥаара буола-буола саҥаттан саҥаҕа үөрэнэн иһэбит. Оннотон дьэ бу манна мастер-класска олус элбэҕи көрүөхтэрэ буоллаҕа дии бу отучча ыһылаҕа алтынньыга. Аха. Дьэ олус интэриэһинэй бүгүн идэни биһиги эмиэ ис-иһиттэн көрдүбүт, биллибит. Онтон дьэ бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар. Здравствуйте, насчет Якутии мои горизонты, когда и где проводится? Антон бүтүн курдук бу 30 октября 25 года Россия моя история музейыгар хасырда уонтан киһи алтаарлы. Онотон бу бэстибээлгэ холобура оҕолор кэлэннэр идэни кытта билсэн, тутан, хабан, бэйэлэрин боруобалаан көрөр буоллахтара дии. Онон дьэ төрөппүттэр хайаан даҕаны алтынньы 30 күнүгэр бу Моя Россия түмэлгэ кэлэҥҥит сылдьаргытыгар ыҥырабыт. Онтон дьэ бу кылааһынан сылдьар буоллаха манна хайаапка гин түһэриэхтэрин хөп ту холобура инниктиэн ыыталлар бу. Эбэтэр тутатына Хуртарар игин наада дуу, эбэтэр төрөппүтү кытта барар дуу, маннык түгэҥҥэ. Том арастаан кэлиэхтэрин сөп, холобура биһиэхэ сырдаттан эбиэккэ дылы класс кылааһынан кэлэллэр. Онто эбиэттэн киэһэ бу төрөппүт оҕотун кытта кэлиэн сөп. Тон вопростарга элбэх вопростар бааллар дии хайдах киирэбити эрдэттэ хуруттарыкка сөп туһуохту диэн ини ити барыта биһиэхэ сайтпытыгар баар cpp14.ru диэҥҥэ онно киирэн барытын көрүөххүтүн сөп онно оттон тутатына онно тиийэҥҥит эмиэ киирэххэ эмиэ сөп эрдэттэн уруттарбакка эрэ тутатына кэллэххитинэ биһиэхитинэ эмиэ үөрэ-көтө көрсөбүт Онотон бу оҕолорбутугар идэни сөпкө талалларыгар Даниил манна эн туох үбэни биэриэҥ этэй? Бары кэлэҥҥит көхтөөхтүк кыттыҥ, көрүҥ, хас биирдии направлениены барытын чинчийэн, үчүгдүк үөрэтэн бэйэҕэ кыаххытын боруобалаан боруобалаан көрүҥ диэхпин баҕарабын. Оттон бу кыдьык эппиппитин курдук оҕолорго эрэ буолбакка эрэ төрөппүттэргэ эмиэ аналлаах тэрээһин. Ону ким интэриэстээх ыҥырабыт, кэлэн, сылдьын, интэриэһинэй элбэх бырайыактары кытта билсин уонна үөрэх тэрилтэлэрин кытта хаҥа ханнык идэлэр баалларын билэн-көрөн оҕолоргутугар сырдатын. Дьэ бүгүн эйгэ биириигэ кэлэҥҥит, бу эһиги иһитиннэриигитин, маастар-кылааскытын көрдөрөн, көрөөччүлэрбит олус сэргээбит буолуохтаахтар. Эһиги айар үлэҕитигэр Данилга өссө артыктарын арыллан истиннэр, элбэх устудьуоннары үөрэтэн-такайан таһаараргар специалистэри бэлэмнээн, Саха сиригэр бу маннык креативная индустрия анимация күүскэ сайдарыгар биһиги баҕарабыт. Онон бэстибээл үрдүк таһымнаахтык ааһарыгар Санабын. Онтон күндү көрөөччү билин кылгас тохтобулга барабыт. Дьэ ол кэнниттэн биһиэхэ Уһук Илиҥҥи уокурукка олорор дьиэнэн хааччыы программата дьэ федеральнай проект туһунан дьэ кэпсэтиэхпит. Ону тэҥэ бу Дьокуускайдааҕы дьэ тыа хаһаайыстыбатын техникумугар зоотехния үөрэҕэ төрүттэммитэ 100 сылын туһунан кэпсэтиэхпит. Онон биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги быһа эфиргэ эйгэ, үөрэххэ, идэҕэ аналлаах таһаарыытын дьэ быһа эфиргэ көрө олороҕут. Үһүс түһүмэхпит ыалдьыттарын кытта билиһиннэрэбин. Ол курдук Саха Республикатын олорор дьиэ программаларын сайыннарыы киинэ коммерческая автономная тэрилтэ Куортам пуондатын салаатын сүрүннүүр специалиһа Валентина Михайловна Алексеева бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Ону тэҥэ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар Дьокуускайда тыа хаһаайыстыбатын техникумун үөрэххэ дириэктэри солбуйааччы, ветеринарнай наука кандидата, Российская Федерация орто үөрэхтээһинин туйгуна Виктория Афанасьевна Большакова. Саха сирин тыытын хаһаайыстыбатын уонна үлэ бэтэрээнэ, сэрии кэмин оҕото Капиталина Кентьевна Решетникова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр уонна бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр тыа хаһаайыстыбатын техникумун преподавателэ, тыа хаһаайыстыбатын наукатын кандидата Елена Николаевна Ильина. Үтүө күнүнэн, дьэ оннуттан бастакы темабытыгар киириэҕин. Ол курдук оттон дьэ бу Уһук Илиҥҥи уокурукка олорор дьиэннэн хааччыы программата дьэ федеральный проект үлэлии турар эбит. Бу проект туһунан дьоммутугар сэргэбитэ билиһиннэриэҕин, дьэ олохтоох дьону дьиэннэн хааччыы. Бу манна дьэ сыала-соруга хаһааҥҥыттан үлэлиирий? То биһиги программабыт туһунан, үлэбит туһунан кылгастык кэпсээтэххинэ, бу Российская Федерациябыт президена Владимир Владимирович Путин сорудаҕынан «Доступное арендное жилье в Дальневосточном федеральном округе» диэн программаны олоххо киллэрии механизма оҥоһуллубута. Саха Республикатыгар былырыыҥҥыттан үлэлиир программа буолар. Уопсайынан Саха сиригэр түөрт куоракка 1003 квартира лимит бэриллибитэ. Бу государственнай өйөбүл дьаһала Дальний Востоктааҕы федеральнай округка урата сайдарыгар олоххо наадалаах, үлэҕэ табыгастаах условияны оҥорор сыаллаах-соруктаах буолар. Онно бу программаны олоххо киллэрии чэрчитинэн постановление правительства Республики Саха-Якутия олунньу 26 күнүгэр 2024 сыллаах халтон бэһис нөмеринэн урааҕа бигэргэммитэ. Ол быһыытынан олохтоохтор, кэлии ыалдьыттар сорох категориялара чэпчэки сыанаҕа субаренда договорунан дьиэ бэриллэр. Дьэ бу манна бу программа кимнээх киирсэллэрий уонна сайаапканы тутуу хаһааҥҥы дылы буоларый, туох докумуон ирдэнэрий? Биһиэхэ определенный категориялар бар буолаллар, ол бэрээдэкпит быһыытынан. Бастатан туран специальная военная операция кыттыылаахтара, онно кинилэр дьиэ кэргэннэрэ. Ол гынан баран бу категорияҕа биир дьиэҕэ сүрбэ бырыһыана бэриллэр. Ол эбэтэр бу быйыл киириэхтээх дьиэбит Билибина 104 биир квартиралаах, онто сүүрбэ аҕыһа бу категорияҕа бэриллэр. Иккиһинэн буллаҕына эдэр специалистар 35-тэрин диэри куруут бу Дальний Востокка, республикаҕа олорор, ол гынан баран дьиэтэ уота суох хаалар түгэннэригэр холобур кинилэр кыттыахтарын сөп. Эбэтэр кэлии үлэһиттэр Дальний Востокка киирсибэт субъектартан, онно студеннар очно ортоку үрдүк үөрэххэ үөрэнэ сылдьар. Дьэ бу докумуону тутуох хаһыскалы буоларый уонна туох докумуоннар ирдэнэллэрий, хайдах дьэ болдьоҕо хайдах буолуоҕа, төһө кэм кэтэһэллэрий? Биһи докумеммитин 17 октябрьтан ыла сылдьабыт до 31 октября. Ага, бу алтынньыга диэри. Документтар буллаҕына, бастатан туран паспорт Российской Федерации, оҕолоох буоллаххытына свидетельство о рождении 14-тэригэр диэри, свидетельство о регистрации брака, онна справка 2 НДФЛ, подтверждающая доходы. Онна определенный категорияларга документтар араас-араас болар. Холобур бастыгы категориябытыгар специальная военная операция кыттылаахтарыгар удостоверение эбэтэр справка болар. Онтон эдэр специалисттерге трудовой договор, студенттарга студенческий билет. Онотон дьэ бу хастыы квартиралаах дьиэлэри биирдии иккилии хос. Аха, бу холобур Билибина диэн быйыл киирэр дьиэбитигэр 104 биир квартираттан ол онно студиялар бааллар, икки хостоохтор, онно үс хостоохтор. Студияларбыт 22 квадратный метрлээх буолаллар. Икки хостоохторбут 4-2, 4-4, онно үс хостоохпут примерно тахана биохан тоҕус ыйын курдук болар. Аны дьэ бу быраабылата буоллаҕа дии, бу дьиэҕэ дьэ бэйэлэрэ арендата быһа холоон төһө буоларый квадратный метригэр? Квадратный метрete 204 хоккобай курдук болар. Ол аата холобур студиябыт 5 тыһыынча диэби курдук. курдук. Онно туох буоллаҕа дии, кварплаталарын игин бэйэлэрэ төлүүллэр. Коммунальные услуги биһиэхэ по стандарту идут, то есть чэпчэтии арендаҕа эрэ барар. Аны дьэ бу арендалаан киирдэ уонна дьэ төһө кэм олоруохтааҕый? Та билиҥҥи буллаҕына бэрээдэкпитинэн үс сылга договор баттаһабыт субаренда кэнин, но сыл аайы били категорияларын подтверждайдыхтахтар, оны доходтарын эмиэ холобур биэриэхтээхтэр. Биир киһи саамай элбээбитэ 5 сыл уларын олоруон сөп. Олох үчүгэй холобура бу эдэр специалист, холобура тыттан кэлбит дьиэ кэргэн, дьиэ ылыныан иннинэ манна киирэн холобура барыта бассар буллаҕына олох улахан күүскөмө буллаҕа дии. Онон дэ күндү көрөөччүлэрбит бу дьиэннэн Уһук Илиҥҥи округка олорор дьиэннэн хааччыйыы программатын федеральный проект туһунан биһи кэпсэтэ олоробут. Ол курдук дьиэлэрбит адрестарын этэбит да ханнык улуустарга бааллар? Былырыын буллаҕына биһиэхэ Мархаҕа дьиэ туттуллубута. Маганскай тракка 104 квартира билигин олороллор. Аныгыскы сылга диэри холобур документ ылбаппыт. Билибина сүүстөрдөн биир квартира, Билибина 17. Абыс саҥа дьиэ. Аха, сабыс саҥа Сайсаарга бар. Ол онно Бүгүҥҥү күҥҥэ тон төһөл бахайапка киирдэни? Та чиэһин эттэхинэ элбэх, 205 тахха заявление бар. Эдэр да специалистер, специальная военная операция кыттыылаахтара, студеннар даҕаны элбэхтэр. Дьэ, онон бу олус олохтоохторбутугар көмөлөөх программаны туһанаҥҥыт, бу экраҥҥа тахсар нүөмэринэн билсиэххитин, ити сайтынан киирэҥҥит эмиэ билсиэххитин сөп. Онон дьэ Валентинаҕа ыйытыылаах булаххытына 8 94 279 22 62 нүөмэргэ биһиэхэ суруйун тутатына эппиэттиэҕэ махтанабын. Онтон дьэ быйыл Дьокуускайда тыа хаһаайыстыбатын техникума зоотехния үөрэҕэ төрүттэммитэ 100 сыла дьэ бүгүн биһиэхэ бу туһунан кэпсии-ипсии дьоммут-сэргэбит кэллилэр. Онон дьэ Виктория Афанасьевна ыйытыахпын баҕарабын дьэ бу 100 сыл анараа өттүгэр оттон дьэ бу зоотехния идэтин туһунан дьэ кимнээх бу маннык идэ баар маннык тэрийиэҕин диэн дьэ үөрэх кыһатын арыйыаҕын диэннэр историяны сэгэтэн билиһиннэриэҕин. Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникума бу республикаҕа саамай кырдьаҕас үөрэх кыһата буолар. Кини 1918 сыллааҕыта түөрт сыллаах сельхоз курстар аһыллыбыттара, онтон уже үлэтин хаалаабыта. Онтон 1925 сыллаахха народный оччотооҕу народный комиссариат урааҕынан бу тыа хаһаайыстыбатын техникумугар зоотехния отделениетын арыйбыттара, бастакы сылга 32 киһи киирбитэ. Онтон ыла уже үөрэтэн киирэн баран бардахтара дии. Онно билигин 2 тыһыынчаттан тахса зоотехник идэлээх эдэр дьоннору таһаартаабыта техникум. Онно онно үчүгэй элбэх учууталлар, конечно, үлэлээбиттэрэ. Кинилэрин ахтан аһардахха, например, ким Никифорова Евдокия Ивановна, Тимофеева Алла Матвеевна, Федотова Ксения Дмитриевна, Шалбаткин Олег Александрович, да, үлэлээбиттэрэ. Онна таһаарыылаахтык үлэлээбиттэрэ. Оттон билигин тыа хаһаайыстыбатын техникумун туһунан этэр буоллахха билиҥҥитэ улахан үчүгэйдик үлэлиир, үлэлии ньиргиччи үлэлии турар үөрэх кыһата буолар буоллаҕа дии. Билигин биһиги 1000 кэриҥэ студеннардаахпыт, икки отделениелаахпыт, күнүскү уонна кэтэхтэн, икки күнүскү отделение уонна кэтэхтэн, уонна Түҥүлүгэ өссө биһиги филиаллаахпыт. Уонна 80-ча үөрэтэр үлэһиттэр үлэлиибит, иитэр үөрэтэр үлэһиттэр да. Уонна 2022 сыллаата федеральный проект «Профессионалитет» диэн российскай программа киирсэммит грант ыламмыт, билигин материально-техническай базабытын тупсараммыт, 19 кабинет, лаборатория оҥороммут, таҥаттан да материально-техническай базабытын тупсарбылдыбыт. Онон эттэххэ холобур биһиэхэ мясной цех үлэлиир, оҕолор бэйэлэр практикаланнар мясной полуфабрикаттарын оҥоробут. Ол курдук котлет, пельмень, чэнник элбэхтэр муна атыыга таһаарабыт. Уонна учебно-выставочный центр эмиэ үлэтэ сылдьабыт, онно олорбут тиэннэр категория водитель категория Б уонна тракторист үөрэнэллэр. Онтон дьэ бу үөрэххэ туттарсарга тохсус кэнниттэн, он биирис кэнниттэн манна хайдах туттарсан киирэллэри, конкурс хайдах этэй быйыл хайын? Оттон биһиэхэ вообще уопсайынан уон идэни үөрдэбит биһиги. Эппитим курдук күнүскү уонна кэтэхтин үөрэнии. Күнүскү үөрэниигэ бэс ыйын хүрбэ күнүттэн хаҕалаан тутабыт. Уопсай быраабыланан конкурса туох экзамене хуох да аттестат аттестат түмүгүнэн көрөммүт ылабыт. Аха. Зоотехния туһунан этэр буоллахха биһиги тохсус класс кэнтэн ылабыт. Билигин оҕолор ньиргиччи кэлэннэр үөнэ сылдьаллар. Хас устудьуоннааххытый зоотехнияҕа баһалааҕа? Зоотехния быйыл 25 бюджет оҕо кэлэн үөнэ сылдьар, онно ол таһынан сверхплан эмиэ киирэн үөнэ сылдьаллар. Отучча оҕолордоохпут. Билигин первый курска. Дьэ, махтанабын. Дьэ, Капиталина Иннокентьевнаттан бу үөрэх кыһатын выпускницата буолан, хас сыллаахха бүтэрбиккитий, хас буолан, онуттан бу зоотехния курдук идэни баһылааҥҥын, бу өр кэм хатаска үлэлээбитиҥ. Дьэ, бу туһунан. Анча үтүө күнүнэн телевизоры көрөөччүлэр. Мен биһиги курс 6-61 сылдаахха киирбиппит. Ол киирэн баран бастакы курска 18 эретибит, онтон иккис курска онус кылаас кэнниттэн биэс оҕо кэлэн 23 буолбуппут. Ону биһиги хаққа киирбиппитигэр түөрт сыл үөрэтэллэр этэ биһигини. Директоринэн ким Ефремов Тимофей Спиридонович үлэлээбитэ үрдээх кытаанах үчүгэй баай үлэһит киһи этэ. Уоннаттан мин ахтан ааһыахпын барабын учууталларбытын. Биһигини Тимирязевскай академияны бүтэрбит преподавателлэр үөрэппиттэрэ Галина Михайловна Макарова диэн общий зоотехнияны кини биэрэр этэ. Ол оннуттан өйдөөтөхпүт зоотехник үлэтэ диэн тугун. Мин была вообще да 14 сааста, 15 саастаах ол зоотехник үлэтэ диэн тугун билбэт буоллаам. Онон ото кинилэр үөрэтэннэр хин идэни да баһылааммыт уонна ким Александра Викторовна Андреева баар этэ. Уонна хаамай өйдүүрүм ким Галина Федоровна Огнева уонна Николай Иванович Огневтар наһаа үчүгэйдик тугу анатомия сельхозживотных оло үөрэппиттэрэ. Оччолорго биһиги да сүүһү да сүүһү турар. Ону биһи үчүгэйди билбэт буоллахпыт дии. Аны туран нууччалыы хатаан үчүгэйдик өйдөбөппүт. Ону буоллар барытын үчүгэй баайдык үөрэтэн иһин оттон бүтэрбиппит. Уонна оттон биһигини саамай туохха били үчүгэйгэ тардыһыннаран физкультура учуутала саастаах киһи ким Сергей Иванович диэн Валуев диэн киһи үөрэппитэ ол наар күрэхтэһиилэргэ дьаһыдьыр ханьыһарга уонна чэпчэки атлетика үрдээҕин бэлэмнээбитэ. Онон оттон учууталларбытыгар биһиги куруутун махтанабыт, саныыбыт, ахтабыт. Уонна хаамай биһи курспутуттан бүтэрбиттэртэн үтүөлээх үлэһит буолбут Самсонова Анна Викторовна кини буола Россия булт хаһайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ. Уонна Уус Алдантан Сипсева Татьяна Константиновна диэн эмиэ үйэтин тухары зоотехнигынан управляющайынан иин тыа хаһайыстыбата үлэлээбит киһи кини Саха СССР үтүөлээх зоотехнига буотта. Ол курдук оттон хин үлэлээммит бу эдэр сааспытын сааспыт үөрэн-көтөн уонна үөрэтэн такайан таһаарбыттарыгар өрүү биһиги техникуммутугар махталлаахпыт. Ол курдук 100 сылын били техникум 100 сыла буолбута, онно көрсүһэ таарыччыһын аҕыйахта буоллар кэлэн, көрөн, истэн барытын туохтаан барбыппыт. Наһаа үчүгэй этэ. Хаҥа корпуска үөрэнэллэр, биһиги буоллар били урукку эргэ корпуска үөрэннэхпит. Билиҥҥи условияларын көрөммүт, олох сөхпүппүт. Онно то киһи, конечно, ото үөрэниэх дойдута. Үчүгэй баай этэ. Аны техникуммутун куруутун санаан ахтан ааһабыт. Бэйэбит аҕыйах да буолларбыт син билсиһэбит. Куруутун кэпсэтэ турабыт. Уонна оттон мин техникум бүтэрэн баран бастаан Бүлүүгэ үлэлээбитим. Онтон дойдубар Хатаска кэлэн сылы түрдүнчэ сыл животноводство үлэлээтим. Туохха үүт лабораныттан саҕалааммын. Селекционер, зоотехник диэн буолан, оннуттан кэнники коммерческай отдел начальнига буолан үлэлээбитим. Ону селекционер буола сылдьан биһиги Хатаска бастаан били Хатас саҥа туран эрдэҕинэ биирдии ынахтан кини ыыра 2 000 сэрэтэ. Онтон кэнники буоллар ол тупсарыы холмогордары тупсараммыт Голштино-Фризскай боруоданна хайаабыппыт. Онон оҕурдук үлэбит хамнаспыт уонна хаамай ахтарым саныыбырым Прасковья Павловна Федорова. Кинини кытта өр сылга үлэлээбиппинэн мин дьолбунан ааҕам. Аа, үчүгэйдик махтанабын. Онтон дьэ бу үөрэх кыһатыгар дьэ үлэлии хамсыы сылдьар Елена Николаевна. Дьэ зоотехнияны бүтэрбит оҕолортон бу тыа хаһаайыстыбатын бары салаатыгар буллаҕа дии сүөһүгэ, сылгыга, таба иитиитигэр, көтөргө олох бары өттүнэн сайдан тахсаллар. Дьэ эн эмиэ өр кэм 19 сылын аха үлэлии сылдьаҕын, дьэ бу үөрэх кыһатын туһунан сиһилии билиһиннэр. Үтүө күнүнэн. Мин буллаҕына 19 сыллаахтан үлэлиибин, бу орто анал үөрэҕиригэ дии. Ону биһи үөрэхпитигэр практическая подготовкаҕа наһаа элбэх бириэмэ бериллэр. Отон болҕомто ууруллар, улиһин буллаҕына оҕолор практикаларын аһалларыгар били тустаах ханнык холобура дипломный үлэлэригэр эрдэттэн бэлэмнэнэннэр игин диэби курдук холобура ынах сүөһүгө хөрөр булахтарына кинилэр тустаах тэрилтэлэргэ Баҕарахха холобура куоракка хассыстар булахтын Баҕарахха экоферма Туймаада аһыктарын сөп хоту табаҕа буллаҕына ол табастаадаларыгар баран аһаллар практическая подготовкалара үчүгэй биһи оҕолор бу кинилэр. Уонна биһи биир саамай улахан партнербут бу Якутская птицефабрика буолар. Ол онно эмиэ постоянно практикаланаллар. Уонна мин тугу этиэхпин баарабын. Хүрбикке хылааққа бастакы кураторскай группабын таһаарбытым. Оннон ону бүтэрбит Попова Людам билигин Якутская птицефабрика үлэлии киирэн билигин номнуо сыах начальнигынан үлэлии сылдьар. Цех сортировки яиц. Онун наһаа киэн туттабын. Өссө да выпускниктар үлэлииллэр. Уонна өссө биир выпускница Васильева Кэричээнэ Бөртө конезавод зоотехнига. Онно былырыын сыл түмүгүнэн кини лучший зоотехник года диэби курдук буолбутун наһаа киэн туттабын. Аха, онно олорбут үрдүк үөрэххэ туттарсаллар, холобура миэннэрэ үксүлэрэ үрдүк үөрэххэ үөрэнээччилэр. Онотон бу зоотехнияҕа зоотехниктары үөрдэн таһаарар буолар. Онотон бу холобура хартысканнан көрөбүт олус элбэхтик производствоға тиэттигитти, онотон чинчиир үлэлэри ыытаҕыт. Бу туһунан эмиэ кылгастык кырдатан аһака. Аха, тон чинчиэр үлэлэрбит буллаҕына, эмиэ тон дипломный үлэлэрин кытта хэбээстэхтэр, так НПК-ларга им бардыр кыттабыт, уонна биһиэхэ бу федеральный проекттарынан элбэх пай чемпионаттар, буолалар олимпиадаларга ин кыттабыт. Онотон билигин биремебит бар. Онон буллаҕына Елена Николаевна бэйэн эмиэ ырыа аятчы биккен. Онотон олус сэдэх буллаҕа дии. Онотон бу саха ынаҕар. Дэ айбыт ырыаҕын көрөөччүлэр битиэр бэлэхтиэҕин, бартын толоруоҕун биремебит бар. Бэрэ. Ынах көһүрдү көрдүбүн аргы хаман иһэбин алтан оһотто конуга. Наһаа иһиттибит, эриэҥкэйим барахсан диэн олох били хайын хайын оҕо хаспытын ханатта хайылы гынахтар марылаһалларын наһаа үчүгэй наһаа үчүгэй ырыаны айбыкка. Дьэ бу ырыанан эмиэ конкурска кыттан тураҕын. Аха, бу ырыанан буллаҕына мин Саха наҕа диэн кыым хаһыат тэрийбит уонна сүрбэ биир дукки дылла умнан кэс. Кыайбыта. Аха, ол онтон була көрөөччү биһирэбилин республика көрөөччүлэрин биһирэбилин хаһайката буолан. Аха, тылын буллаҕына Горнайтан сылдьар өйтөрүттээх Кээтии Кээтии, Ырдьаа кыыһа Кээтии диэн поэтесса суруйбута. Наһаа дьүөрэни иһиттибит. Онтон дьэ бу зоотехния 100 сылыгар төрүттэммитигэр дьэ туох тэрээһиннэр буолбуттарай? Аха. Отон биһиэхэ бу 25 сыл тухары тэрээһин, 24 сыллаахтан даже хаҕаламмыта. Бу урукку учууталларбыт деген тустарынан кинигэлэр тахсыбыттара, мастер-класстар буолаллар. Уонна оттон биһи кинигэ таһаараарыбыт ахтыылары хомуйа сылдьабыт. Уонна түмүктүүр тэрээһиммит 5 декабря ахсынньы 5 күнүгэр сельхозтехникумҥа буолуохтаах. Онно буоллаҕына, кэлин бу саха анаҕан выставка ярмарка иҥ буолуохтаах биһини кытта холбуу саха анаҕын наһаа сөбүлүүбүт. Онотон дьэ бу биһиэхэ ыйытыылар киирэллэр. Манна эппиэттиэҕин ол курдук буоллаҕына дьэ суп аренда ыал буолан буола илик киһи ылыан сөп дуо диэн. Аха, ылыан сөп. Холобур, эдэр специалист 35-гэр диэри ылыан сөп. Холобур, ол сүрүн ирдэбил буотах дьиэ уот диэбит курдук. Оччоҕуна холобура ыалларга уонна соҕотох киһиэхэ эмиэ киириэн сөп. Дорооболорун ханна тиийэн билсиэхпитин сөбүй пригороднайдар кыттыһыахпытын син дуо дии? Сүрүн ирдэбилин эппэккэ хаалбыт эбиппин. Бастатан туран, гражданин, онно кини дьиэ кэргэнэ дьиэ бас билээччилэрэ буолуо сохтаахтар. Ол эбэтэр нууччалыы эттэххинэ, не являются собственниками жилых помещений на территории предоставляемого в субаренду жилого помещения. Ол аата холобур улууска дьиэлээх буоллахтарына, оччоҕо холобур ааҕыллыбат. Онтон манна куоракка дьиэлээх эрээрилэр суп аренда нөҥүө дьиэ ылаһатыыр буоллахтарына, холобур онно уже сразу отказ кэлэр. Дьоло дьиэтэ уота хоох дьоммутугар эргэбитигэр ди. Холобур оннук болар. Билсэр хиргит боллаҕына биһиги Орджоникидзе 38 диэҥҥэ баарбыт. Иккис этээһигэр 203 кабинет барыгытын консультациялыахпыт. Онон да күндү көрөөччүлэрбит бу тахсар экраҥҥа бу нүөмэринэн, бу экраҥҥа тахсар нүөмэринэн билсиэххитин сөп. Бу олохтоох дьоммутугар арендаҕа дьиэ биэрэлэр 5 сыл болдьохтоох. 5 сыл болдьохтооххо, онон арендата эмиэ төлөбүрэ олус кыра, онон бэйэлэрэ эмиэ маннык ирдэбиллээхтэр, категориянан көрөннөр бу 31 чыһылаҕа дылы. 31 чыһылатыгар дылы докумуоннаргытын ити адрестарга ыытыаххытын сөп. Онтон дьэ эксперттэр манна кимнээх буолуохтарай диэн бу ыйыталлар. Комиссияны хастаабын. Ага. Это биһи центрбыт буоллаҕына подведомственная организация Министерства строительства туох баар били докуменнар кэллэхтэринэ барыта Министерство строительства бэрэбиэккэҕэ ыытыллар. Росреестрынан иҥ холобур дьиэлэхтэрэ суохтара эгин онон бэрэбиэккэлэнэр. Өп, дьэ, махтанабын. Онтон дьэ бу зоотехния идэтигэр туттарсыан баҕалаах ыччаппытыгар тугу сүбэлиэ этиитий? Холобура бу конкурс улахан дии, ити элбэх биирдии миэстэҕэ олох элбэхтии оҕо киирсэр эбит. Бу манна тугу сүбэлиэ этигитий? Оттон мин булаҕына туох диэн этиэхпин баарым. Билигин тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанан баҕалаах киһи элбэх. Атын да идэлээх дьоннор холобура Тиграҥҥа министерство деген правительство өйүүр буоллаҕа республика. Ол онно кытталлар. Ону холобура бу кинилэр зоотехник идэлээх буолан баран кытталлара буоллар, онон дьарыктаналлара буоллар кинилэргэ ордук көмөлөөх буолуо этэ диэн. Ол иһин буоллаҕына оҕолорун ыытан үөрэттэрэн, онно холобура миэхэ Бүлүүттэн наар миэхэ биһиэхэ зоотехникты ыытын ыытын дииллэр. Ону онтон төрүттээх оҕо үөрэнэ киирбэт. Онуттан дойдуларыгар бара сатыыллар буола оҕолорбут. Дьэ сүбүйдэһэн атыаҕын ханнык күҥҥэ буоларый 100 сылбытынан? Зоотехния 100 сыла. Онон зоотехниктар кэлин бу бэһис ахсынньы бэһис күнүгэр выпускниктарбытын күүтэбит. Күнү быһа тэрээһин бөҕө буолуо, эрдэттэн биллэриэхпит. Дьэ бүгүн биһиэхэ эйгэ биэриигэ кэлэҥҥит бэйэҕит иһитиннэриигитин дьоммутугар сэргэбитигэр билиһиннэрбиккитигэр махтанабыт, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабын. Киэһэ биири 11 чааска хатыланыаҕа уонна социальнай ситимҥэ тахсыаҕа. Хассын эйгэ доруобуйаҕа аналлаах таһаарыытын 12 час 15 мүнүүтэ көрөөрүн аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.